بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه ما بعد. السلام عليكم ورحمة. Бүгін екінші сабақ. الدرس الثاني. Екінші сабақ. ذلك. ذلك деген емне? Ереже қайталы. ذلك деген тигіл деген сөз. Тигіл. Хада бұл болса, ذلك тигіл. Кішкене алысырақ аралықтағы заттарға айтылады. Бірақ дайыма емес, жалпысынан ұшындай. Иншалла келешекте де майнелері шығады. Мысалы, қарағыла. ذلك Ахмад. Тигіл Ахмад. ذلك ولد. Тигіл бала. ذلك قلم. Тигіл қалем. ذلك خبز. Тигіл не? Хубз. Нан деген сөз. ما ذلك تقلمنا ذلك نجم أو جلدز تقل جلدز هذا مسجد وذلك بيت عرالغي عوسا هذا حصان وذلك حمار بول عاد جنا تقل إشكت ذلك كلب إتبي تقل إتبي لا ذلك قط شوق تقول مشروع ما ذلك تقول ذلك سرير أو روات من هذا ومن ذلك بول كم جنا تقول كم ديت من هذا بول كم ومن ذلك جنا تقول كم هذا مدرس بول مغالم وذلك إمام تقول إمام ذلك إمام تقل إمام ما ذلك تقلمنا ذلك حجر ديجن تاش ديجن سوس نعم هذا سكر بول سحر وذلك لبن تقل سد لبن دب азыр негізінде сүт деп отырылады. Құранда да сүт деп келген. Бирок азыр араб өлкөлөрүндө лабан деп айранды айтат. Ал эми сүттү халиб деп айтат. Наам. Үйгө тапшырма харакаттар менен жазуу. Иқра вактуб. Окуу жана жаз. Окуйсуңар жана харакаттар менен жазасыңар. Хада суккарун ва залика лабанун мен залика деп бардык харакаттары өзүңөр коесуңар. Аллаху а'лам. Ва субханакаллаху ва бихамдика ашхаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.